Good morning, jotono no. Thuma bwsama logi logi mwkhang sina ri kansi, dress kansi khe. Bathroom o oncho hapjak wngkha ba. Tini khe chwng ongkhor sinai oroni Delhi ni nogo phirok sinai. Tabuk 10ta o mai chakhe no o ongkhor sinai. Hwnkhe oncho se ongkhor ya kho. Jotono pailaijak. Thuma se bachai manliya tini khe. Waisano leng pora mani. Oh, ongkhor lai sinai. Ongkhor lai sinai bolte ayang tola thang lai sinai ta. Hwnkhe wngkha songkha ta thangkha. Ang dong borok rok khe thangwi kha. Ni phone talangkha. Ha? Sadi tlangliya. Hamya bai thaka si. Sana man ta hana la kwtal sana. Hana sinai. Bagana bo plus jaga bo kwrwi. Anaro hwnkhe aro wngkha khai scan khai phuru bo kisa bag o cheng wngkhe ang jala hinwi kwlang thangkha ta. Umbrella hinwi saimano borok, tophano ang bag rok kari phunukma siliya da bar bar. Checking o. Lang sila phai lang ni. Yang se phai tongma nungma se. Lip nasing tonglaio. Jotono joma wnglaijak. Mai chana bagwi. Bag rok tikhlai phai bai kha thanglai sini. Bobo Debbarma ni look change wngkha tini simi naibai riko. Tini khe last mai chamung alu mosdeng bai se ba. Alu mosdeng. Da Sujit, da Sujit nini wakhum hwnwi mano iri iri phai khe iko rangchak ni. Rangchak mano iko rangchak. Ongkholai khe iko chwng jotono. Moi khe? Sini gari phaikha. Chwngno airport o tona bagwi. Aro dari kaka. Chain da khulukno chain. Uno aro sujana purna diyago. Tata Delhi, tata Tipra Bhavan. Good morning. Pora de, thik hai? Tabuk no no. Bai khaba asu gari. Kaisa video khainani. Terminal 3. Terminal 3. Bye bye. Bam bole! Bam bole! Bam bole! Bam bole! Sokpaikha. Oh. Very good. Botol ma dagla. Twi, twi 150 taka botol. Sokpai baikha chwng jotono airport o yo. Bag tikhlai lai tongo. Bag hiliknai kirijagwi na solai mani. Kiri sida the swkang. Koi kg? Handbag de. Ani jotoni hilik gwnang khe. Tamo kha. Ai, phano nangliya phadi. Bangya, bangya, keboni. Chini group rok. Sabna? Tangwi. Borok naitugwi twi phadi hima kokta. Are da. Nini dress mara khabla sa pa traditional se kan. Traditional dress. Bo tamo chini kwtal habri sida. Hapaikha bisingo. No Tripura ni borok se hinliya, passport se santong se Kathmandu o thana naikhe nainwi. Hwnwi kata passport santong ha sira. Da samara khe passport phunugwi ma tongkha. Sengkhe to phunugwi. Passengers shall wear mask and maintain social distancing norm at all times during air travel. The mask shall be airlines and removal from the terminal building by security agencies. Thank you. Ang hansi phai si borok borok wngsa. O checking khaima jaga check khainai. Chini yang mang ler langmani ya, bini yang mang borok phai hini thamchi kok tongo, tei kaisa juno thang di hinwi. Dimag kharab karke rakha hai hinwi, joson kutuk sika. Iko na dita. Amo bano, amo no gundi. Kisa kora. Tani sibne ma diamond. Heels juta kawi himya analisa. Nini bai himano. Kwbangwi ma thango. Sherbani naithok mani ba. Rwjak saka. Kwtwkliya ani sade. Photo bujak laio. Single lo, double lo. Hadeng thaka. May we have your attention for a gate change? Air India flight 857 to Pune. Phailali ang sajwk soi tongphaio. Photo bo bwswk bujak laima. Bai khilimani leng parai thangkha. Aro saseng ma tongsio. O phai ko bujak tamsi photo bujak laikha. Ang aro nasing tongsio bo. Chini 46 number o se. Nasimang, nasimang, ang chamai je sok paikha, chwng tak thalai tonglaikha. Da sui chwng kha, da sui chwng kha, phai kha. Hinde, mal to tong de. O bwrwi tei kora khe sina thang aram khe. Tamo ang khe sol tongkha chai tongnai. Burger chai tongnai. Ma, yang naikhe naikhe kok photo saka ang tabuk kwlai khamo. Paima saimya ling, paima saimya. Kuni ka thok saka. Kun chalai handa. Tei kisa ekta rok chawan kisa da. Asa khon tang khe tongmani. Chai khon time pass ma khai. Mai bo chai miya tini ang. Je mai je phaimani amo no ordek sa. Gari kai phai pura yang nahar phaimala yang sima phaicho. Saimaya. Beach ni hai khe aram aram khe rokoi tong naijanai nai hadi. Ba, o yang chini chwng thama jigi to tong nai ni kene hadi. Hama, finally sokphaikha chini platform o. Leng sokha. Leng parai thana chamai je. Tophan sokpaiya ko chini group ni borok rok. Tongkho onek aswkmang aswkmang oro thwilangan. Boro flight ni chips, airport ni chips. Chamajwk sao thokma mar no airport ni chips, chips hinwi. Mo le chips se phataro se ma tamo se thok de phu. Thokma thani de. Ba. Thani de. Thani bazar phalma ka thok ya hai ta. Ar khe kom. Hakla wa lari. Tam sa chong Bimol. Hakla wa lari bujai rwna. Sabono. Sabono hwnkha. Morsano. Iko sok bai bekha jotono chini group ni borok rok moi song rok. Anju song, Sarmi song, Irisa song. O bar tongo jora sabo ba. Iko chamai jogo tike twiyo somudro beach o thana muchungo. Biko okay. Kiri sukha ang tini kai tini no. Sabo. Te chari de okay re de. Hebo si mara. Oh, te si no ya. Hebo ja roh nai. Iko okay oro se. Ai, ang tola o ba mo ba mo ni se. Abo no okay. 25 taka roh na na ma te si na. Iko okay re de. Ta ri roh do te ja. Siri siri ke phai okay re de. Phai ha da? Tamo. Hane tam thaya. Oh, te se last try to. Okay, sini loge loge na. Thangya. Non tini. 20 taka. Ni na rang magana tirpa thang choliya. 20 taka note. Tamo khadi kan tisi Delhi hai galak diba apro. Ba, teisa khaina se expect khai tong khano. Delhi bo. Khainai ka ang bai kla October o teisa khainai bole October yang September o. Tamo khainani exam da? Ang oro chakri khai tongma nwng saimaya da ya. Ah, saimangka. Nini saimangka da nwng ana agi sa saya. Yang na hana gere twi kotor hai wng tongo tamjani. O twi hai to. Bo balo to twi kotor wngjak. Flood wngjak ta. 25. Nwng vlog khai ma khai tong habla. Tam sama sakha tam se. Kos kokliya tini tabung lai kha oro swrwng laio hinwi tam rok ur nang lai. Engre pailai suka chips ma. 103. 103 hingke double kalaini kostani no. Tam sir. Ba double kalai. Idea kere talented. Talented chwrai no. Talented rok no. Oh, phaichuka tam se girama. Rehearsal di lai ulo teisa phai phuru. Nang nang se da muni lai na phaidi hini abo amo ongkolai. Oh, siya hema ba kharok ma sija chwgle siya ja. Kharok ma sija ja. Takhe koita kar to lage lage re. Chips bazar. Hai. Jotono charnai ta. Chini flight sokpaikha. Line rom tonglaikha. Bwswk sim bwswk line khamo? 21 to 31. 21 simi 31 jora yang line tonglai. Ei, onjo sibla bwswk. Chini khe to. Ani khe 9D seat number. Bye bye Delhi. Delhi. Tam tata Delhi. Tata Delhi. Tama? Sir, bye Delhi hini sa. Bye Delhi. Jabardast. Bye. Ete, ete. Signature stamp. Signature stamp. Sir, si Simon thang ule kora ke. Chin si Simon hin tong mani da. Oh, sir. Finally पहुंचे त्रिपुरा। देखो, moi khabar mosok malai jai. Ram, ram, 62, 67. Kotor bai kaka chikore malai jai bagwi sobista mobile bang sak su. Ang malai jai bagwi. Sokbai bai khe borok Tripura o. Iko na hadi. Ni ang nong no na hana phaio. 2 number? 4 se. Eko 2. Mo chini airport ba. Yango flight phaijak Indigo rok tamo tamo rok.